Khulumkha lamsugo kubuni salni haikhe tini bo haino hai chwng norokni bagwi damsa jora kwrwnglaina hwnwi phai sokbaijak chini studio. Tei tini saimano norok, Chokheleng panda to salbrumno tangsalo hatio waisa haikhe Monday o khlaijago o panda. Tini bo haino chwngno tongthokna bagwi haikhe norokno tongthokna bagwi phai sokbaijak. Chini rok belai khe Tripura hasteni kwcham rwchapnai, je sini kukjakya, je nukjakya, abo tini chwng phalang phalang khe nugwi malainai, khorang khwnai malainai, plus chwng tini bini sakmangbo nuk malainai. Hinkhe logio to bini rwchapmungni background chwng khwnalainai. Hinkhe chini studio phaijak Sibhori Jamatia. Hinkhe puilano lamsogo chini studio. Lamsogo, aphayungno. Tei naitongnai joto Chongpreng panda nainai rok. Aw, rwchapmung to thanglainai, thanglaini swkang kisa sa nini achaimani thairok borok kisa chini lukurokno sini rwkhe belai hamkuknai. O, jotono phung kaham. Hwnwi to ani achaimani hinkhe Teliamura Hathai Kuchuk kamio achai. Hathai Kuchuk mane ta obo Darjeeling tila hwnjak ta. Kintu para hinkhe ta ani je presently para hinkhe bo Kunjomura. Kunjomura. Hinkhe achaimani aro ang prai 1 bosorni pore hinkhe no age to baba chamri thangya da ba. Hinkhe phirok thangphikha ta. Hinkhe haikhe ni aro je ta Kunjomura kami aro ja ta bortomano tong tong ta. Do, koklam to salainai, hinkhe rwchapmung tangsa bo bai puila chengranai. Aboni yagulo koklam thanglainai, rwchapmungno kwbang khwnalainai. Hinkhe puila bo rwchapmung chwngno khwnarwi man. Obo kokthai kisa sai rwdi. Rwchapgani swkang jotono hai hai no nai tongnai, joto Chongpreng panda nai tongnai, takhuk tei bukhuk songno. Mane ani khani hamjakma tei khunuma yapharo. Obo prai je chengsagani naimani rwchapmung khe Masing Jorani Nokbar Kwchang Sikha. O rwchapmung, tamo hwnsinai o takni season ni rwchapmung kwlai obo. Mane masing hatwi hatwi tabuk wng tongya de ba. Nokbar kwchang kwchang o maiphang rogo matwi rok thaini chengkha ba. Aphuru bwkhao kaisa muitu magwi swnammani ta abo. Abo nwng sak baithang swimani no? Sak baithang swigwi. Prai omo 10 bosorni swkang swimani. Oh, do, abo bai chengsa lai singani. Oh, do, do, do. Kaham khe to rwchapmaya phano wngwi mano, to phano je mansa jora chai tongnai ta. Do, khwnalainai tini. Da. Masing jorani nokbar kwchang sigwi phaio, awarni maiphango siyari pantwi thaigwi tongo. Masing jorani nokbar kwchang sigwi phaio, awarni maiphango siyari pantwi thaigwi tongo. Masing jorani nokbar kwchang sigwi phaio, awarni maiphango siyari pantwi thaigwi tongo. Ani kha biyang kwmai thangkha, nokbar bai bwsa kokonwi tongkha. Ani kha biyang kwmai thangkha, nokbar bai bwsa kokonwi tongkha. Masing jorani nokbar kwchang sigwi phaio, awarni maiphango siyari pantwi thaigwi tongo. Adungno kwtwkmani simi khapangni kono sahi chongmani. O khani jaduno kwtwkmani simi khapangni kono sahi chongmani. Sana de, saya de, sakhe ba twma wngjano. Sana de, saya de, sakhe ba twma wngjano. Masing jorani nokbar kwchang sigwi phaio. Awarni maiphango siyari pantwi thaigwi tongo. Chwrai kha siyao nwng bai khe tonglaima, nini bwkhao muito de tongkho. O chwrai kha siyao nwng bai khe tonglaima, nini bwkhao nwng muito de tongkho. Sana de, saya de, sakhe ba twma wngjano. Sana de, saya de, sakhe ba twma wngjano. Masing jorani nokbar kwchang sigwi phaio. Awarni maiphango siyari pantwi thaigwi tongo. Siyari pantwi thaigwi tongo. Siyari pantwi thaigwi tongo. Siyari pantwi thaigwi tongo. Hao, chini to panda bo to phuning bo panda bo tongo khe ba dara. Kisa misa request rok mana lainai. Puila khoroksa phuning chwng attend khainani bagwi thanglainai, ekebare receive khainani bagwi thanglainai. Phung kaham. Lamsogo Chokling Panda. Phung kaham. Aw, tei kisa asa sound phan khe kok saima khe chawan. Oh. Ani mung hwnkhe Jambu Debbarma, yang Khowai Tulasikhor Rambau Paramta sir. Aw, do, do, lamsogo chini panda o, bo rwchapmung rok khnanai tei tamo rok kok swngmung tong? Ani tini rwchapmung rok le je rwchapma abono khnanai, kisa request ni bagwi nangno saman muchungma taro sir. Do, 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 sure, sakari do, tamo request? Nini khukti bo kisa khnana muchung kha bwle sir. 2 bosor dori ya naising tongo ang khai. Do. Khnalainai ani khukti bo, abo jora saklai rw na angno. Kisa naising lai sidi ta. Ai waisa se hwnwi rima rok abo rabri. YouTube mang search khai khai nini bai abri khnai tongjago sir. Do, do, kok kwrwi khalogwi ma naising lai sini kisa. Aw, do akon sir aboni bagwi no. Do, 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 do. Do, do, belai hambai. Rwchapmung to je cholimani abono ma khnalaignai, ani bo khnalainai, kisa jora naisingdi. Aw, dara je kok swngnaimani khe rwchapmungni hapharo nwng puila bo bisini simi yapri seka tei bahai khe o lama le sejak tingkha, sabo ringwi. Abo kisa sai khna siri. Mane khe kaham kok no, abo actually yaphangni simi kisa ma sasi. Aw, yaphang simi ma sasi nai abo. O rwchapmungni hapharo je kwrwng phaimani oboni swkang, mane o khini ni kisa omo tongo. Tamo se kahini hai. Oh. Puila swkang to firstly ani nije rwchapmungno hamjago. Khwnathokjago ta. Oh. Hwnkhe chwrai phuru to chwng takni hai aphuru radio khwna khwna. Oh. Chini aphuru chini sai je swkang rwchai thangnai rok ta legendary singer rok thwi thangkha baksa. Aphuru ta jemon Hemanta Kumar songni rwchapmung khwna. Oh. Probharani, Rupini, Oh. Soroni borokni ta radio o khwna. Hwnkhe chwng to chwrai. Abono aphuru belai khwnathok khe o rwchapmungno chwng khwna. Kokborok rwchapmung hwnwi radio je khwnama rokno. Oh. Ani nije bo hamjaknai ba o rwchapmung phaikha khe ang radio gandar gandar ma ma thang. O somoi go hwnkhe ta jora go hwnkhe. Hwnkhe boni pore to tei kisa o jemon class 8, 9 wngkha. Aphuru ta Teliamura Higher Secondary School o pori. Aphuru rondi 91 rok wngkhana. Oh. Aphuru Da Joyonto ta chini je bumung kora janai chini Da Joyonto ta. Bo kintu chwrai phuru chini teisa boni omo tongo, music rok bai related tongo. Bo guitar rok tango, aphuru guitar rok ni nukya kho ta. Oh. Hwnkhe bo program rok go kisa misa attend khai phuru chwng khe chwrai yapha khoroknai hai. Bo kisa chini sai bo senior. Oh. 2 bosor okra ta. Khe boni guitar tama rok nuk khe chwng teibo inspire wngkha ta, bono nuk khe teibo muchuk kha bwkha o. Chwng bo omo hai khe rwchapnani muchugo, omo hai rok khe phaikha hinkhe no bo bai no ang puila swkang ang kisa guitar swrwngkha bo bai. Oh. Oboni theke no ang rwchapmungo kwrwng phaimani. Mane puila swkang khe yaphang kwlai ta. Oh, right. Boni pore hinkhe to club ba derong kha hinkhe chikon chikon program o phano hai je masa jora rok takni hai tongya sound rok kwrwi hai mic rok khe. Oh. Wngkha. Bo khe first ni mani ta. Boni pore tei yang Agartala college o phaikha hinkhe to tei kisa alada wng thangkha. Do abo bo khwnalainai. Tabuk tei tangsa rwchapmung thanglaina swkang tei khoroksa phone receive khailaigini. Phung kaham. Lamsogo Chokileng Panda. Phung kaham dara. Phung kaham. Do kisa sinimung man. South District Birchandra Mononi Gautam Reang sai tongo dara. Do, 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 lamsogo chini panda o sagardi bor twi rwchapmung rok khwnana muchung. Jekono gan tangsa rwchap khwnari thango. Aw, aw, chini panda le biyang twi nai kwrwngwi tongmani? YouTube twi nai tong, mobile twi. Okay, okay, do, do. Chini panda kwrwngma bagwi belai hambai do. Request kaisa khaina muchungmani nono. Okay, do, do, sure. Yo singer rok rwchapya Parmita song rok. Aw, actually, chini Chokileng Panda o hwnkhe Parmita songno to waini waithamswk hai tubujak kha do. Chokileng Panda Parmita Reang hinwi search khaidi YouTube o do manai. O, mane borokni episode nai mane bwskango teisa phai sok bai phinai chini panda o to. O kwrwi na kisa nasinglai nangnai do. Okay, do, do. Belai hambai. Hambai, hambai. Do, do. Belai hambai. Oh, okay. Next rwchapmung thanglaisini. Bo tabuk bo rwchapmung khwnai manse. Abo hwnkhe to tak je rwchap naimani obo nwng mane o tei hin samani jak lai kha ta. Aro higher secondary school, Teliamura Higher Secondary School o paimani pore khe oro college o Agartala sok phaikha, MAB college o. 97 o. 97. Aphuru phaikha hwnkhe oro khwk mane chwng rwchapmung modern song aphuru khe teisa agokha, tak Bai Usha song rok khe aphuru popular wng tongkha ta. Hinkhe oro freshers wngkha, freshers o tak Gautam song bai malaikha. Hinkhe borok bai malaikha, borok tei kisa chini sai borok advance tongo aphuru phano. Hinkhe borok bai malaikha hinkhe no ang bo kisa misa ang muchuk tongnai ba rwchapkha hinkhe borok ano chajakha hinkhe no obo hai kheno kwrwngkha hinkhe last o recording kaisa khairokjakha, obo tamo bolongni khumbar ni khamu, obo no. Album. O, album sano bo wngkhana. Norokni a jora to cassette CD, disc cassette na cassette na, bo choli. Disc ya, jat cassette si. Cassette si? Jat cassette, disc si choli. Reel cassette. Jat. Gurini cassette. Ei kolom hai manwi jat ta. Do, khoroksa phone attend khailai khe. Omoni Ashish Bhowmik ni oro jago. Abo khailaimani ta, ani khapangni hamjakma, ang bono freshers o bo rwchapkha, Agartala go. Aw, do, tei khoroksa phone attend khailaini. Phung kaham, lamsogo Chokileng Panda. Dada, phung kaham. Phung kaham, do sinimung rwgadi kisa. O, ang yang Ramchandra Bani Ganga. Aw, Ganga, lamsogo chini panda o, sagardi botwi rwchapmung rok khwnana muchung. Gan kwtal tong swngya dara no, tabuk jugni gan. Tabukni jugni gan to tongni chwng no sai. Belai hambai, ang phayung rwngnai na Gongga de. Daily YouTube o nwng Chongkhrai Panda nai tongmani sang puila no pai play hambai ma rwsi. Ang naio, nai phuru nini bumung rok khna ta, ang khe to khaiya. Tini khe son sokphaikha. Tobo phano tabukni rwchapmung bolte rwchapmung ba. Obo tamo hwnsinai jephuru phani rwchapmung se ang khe wngjak ta, nwng to bahai khe buji samaiya. Ang buju. Ekdom khna khna kisa. Dara. Sorry, sorry. Kaisa ano bwkha nangwi je gani, je gani thanda khe. Aw, do, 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 do. Rwchapmung no sai. Okay, do, Gongga belai hambai. Dara, ang tei thuja kobong ta. Do, do, sorry, sorry. Phainai pando, bai usa bai da gutono twi phaidi. Do, do, chaitok lainai chwng do. Duijon khe do, duijon khe bangma khe khe. Aw, do, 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 do. Okay, do. Thik ase, do, belai hambai. Do, hwnkhe chwng next rwchapmung thanglai sinai, jora kwbang thanglai khe ba. Hwnkhe ani khapangni hamjakma o je freshers o rwchapmani, abono nwng ma rwchaplaigra sinai ta. Bo bisio freshers rwchapmani? Omo 97. 97? 97 o. Oh. Bo college tongmani? MAB college o ta. MAB college, 97 na? Do, abo a jorani kisa environment muitu. Mane ang aphuru ni environment to tak bai, mane tai sasni totally si change wng thangkha ta. Oh, tabuk rwchapmung khwnai phai laikhe abo jora kok lam salai sinai. Do. Ani khapangni hamjakmano nono le rohorkha koktun. Ani khapangni hamjakmano nono le rohorkha koktun. Nini khao chajak ba chajaya, nini khao chajak ba chajaya, ano de waisa koktun phirok phijajadi, ano de waisa koktun phirok phijajadi, o ani khapangni hamjakmano nono le rohorkha koktun. Nini tongmung chamung nukma bai, nini gorok goso nukma bai. O nini tongmung chamung nukma bai, nini gorok goso nukma bai, ani khao le, o, nono hwnwi sima chongla, ani khao le, o, nono hwnwi sima chongla, o, ani khapangni hamjakmano nono le rohorkha koktun. Mokolo o nini gorok, bwkhao nini sago, o mokolo nini gorok, khapango nini sago, o ahai kwlai ani khano, ahai kwlai Hao, belai khwnathok rwchapmung, khoroksa phoning attend khainai, phung kaham. Lamsogo. Lamsogo. Nono phung kaham sir. Choklang panda ekdom chajago jeno. Ao, do, do, belai hambai. Buyangni wngkha tei kisa kamini mungrok khwnai mankhe belai hamkuknai. Ang yango ani kami khe Raskha. Ani bumung khe Doctor Debbarma sao. Ao. Do botwi rwchapmungrok khanai tei tamrok kok swngna muchung rwchapmung related swngmanai chini singers phaijak tini studio to. Sir no bo khulumgo. Khulumkha. Ba, norok gan twi ekdom khaimang gwnai. Ekhon ang to rwchapmung to khwnao, ekhon no rwchapmung to aswk gwnai. Wngkhe amo norok je hamjakmani kaisa rwchapthai ba, ao da. Ao. Do, do, norokno belai hambai, tei khe abo hai khe logi rohormani bagwi, aboni bagwi norokni bisingtwi no panda teibo sinimung kotor khe mankugo, aboni bagwi hambai nono bo belai khe. Do, do, hambai. Do, do, belai hambai, logi rohormani bagwi. Okay. Do, chini Chokling Panda nai tongnai joto YouTube twi nai tongnai tei TV twi nai tongnai, hai khe ba radio twi khwnai tongnai bo tongo. Tini chini studio phaijak Shiv Hari Jamatia, belai kwcham rwchapnai, Kokborok rwchapnai hapharo, bo haino chwng naitugwi tubulaio. Hwnkhe teibo hambai ma rwo norok abo hai khe logi ri tongmani tei YouTube live chat khainai rok koinai norokni mung tei kamini mung. Aboni yagulo rwchapmungni koktwi hai khe bo rwchapmung, botwi rwchapmung type khwnana muchung abo hai swijak simi no ang porinani chai tongnai do. Tei khoroksa phoning attend khaiya hwnkhe, phung kaham? Phung kaham sir, ang yang Basikabani Sanjit sahai tongo. Ao, chini pandarok nai bomo hairok ma tong sagar siri kisa. Ao, belai naithok tei khwnathok, ang bagwi kaisa call khlai nai mata. Ao, ao. Do, botwi rwchapmungrok khwnanai tei tamorok kok swngmung tong chini tini panda. Kaisa rwchapmung khwnana bo tongo khe bini khuktwi kaisa gospel song phano rwchapmung tora tong. Ao. Kisa. Nini thani yaphar sini. Obo le nakar di, takhuk ma sagra sinai tani hamala ang. Obo hai gospel rwchapmungrok aswk rwchapjaya ta. Emne to program pro age guitar rok tai to tong hai bo ma rwliya ta. Do kok re hai phano kwtal je tubjak rwchapmung rwchapmungrok ono stock tubjak do. Do, do, do. Belai hambai. Hambai. Ao, do belai khe hambai. Hwnkhe rwchapmung ma thanglai gari sinai. Tabuk next bobo rwchapmung khwnai man. Obo hamjakma hwnwi kok kwthar thaisa obono rwchalai sigano. Obo bai Usa bai rwchapmani ta. Recording mane cassette tikhlaijak? Cassette wngjak obo oro no khailaimani o Ashish Bhowmik. Abo aphuru to Agartala bo khoroksa si abo recording khainai ya da ba. Hwnkhe aphuru omo wngkhana 98 wngkhana. Ao, norok jephuru norok je college freshers khaio 97 no. A jora rogo Agartala ni environment rok bomo hai rwchapmung no twi nai. Bomo hai rok no. Abo khuk mane muito khai rwkha belai ni jaga. Actually, aphuru tang hwnsinai o puila swkango je chini sai belai swkang rwchai thangnai rok jemon do chini sir Hemanta Kumar, chini sir ta Chiro Kumar songrok borok to age rwchakhano. Borokni rwchapmung ni sai teisa tang hwnsinai teisa oino doroner modern bisingo teisa modern hai khaigwi rwchapnani chesta khailaikha, o ta freshers phoro rogo nukmani ta. Ya aphuru ni environment rok to tang hwnsinai takni haiya, kuno communication khuk mane gap. A jora. Kis kwrwi, nai phone mungsa kwrwi. Na khuk mane osubida ta jogajog khailaikani rok khuk osubida. Lama rok bo takni haiya belai chikon chikon goli rok, Abhoynagar omo rok belai change wng thangkha tak to. Hwnkhe to phano jotono aphuru khuk utsaho tongo. Kwtal kwtal tongmani club birthday rok aphuru khe bo khailaikani change tongo joto amchaigono. Hwnkhe borok bo kuthum lai ta? Borok bo kuthumo aphuru to tamo hwnsinai, tamo hwnsinai, gain rok hi paimani pore tamo o rwchapmungo belai borok suthujak ble. Hwnkhe kwtal kwtal rwchapnani chenglai drop. Hwnkhe music bo takni adunik music, electronic music rok kaisa kuisa aphuru phaikha. Hwnkhe da kwplai keyboard, obo to bono first chini borok bo tanai. Tei khoroksa guitar rok nuknani si tukta aphuru. Agartala phai freshers phuru rok si nukgo. Paraliya rok jema tong guitar si nukya. Do, tei khoroksa phoning attend khailai hwnkhe phung kaham? Phung kaham. Lamsogo. Do, kisa sinimung mankhe belai hamkuknai. Da, ang Joyanta Debbarma, Champaknagarni. Ao, do, chini panda lamsogo. Botwi rwchapmung rok khwnana muchung tei tamorok kok swngmung tongnai chini singers no. Ang khai Biswanath bai Hoda Kainano tubudi hinwi nong koina muchungma ta. Biswanath bai Hoda Kainano? Tamo hwnkhe borokno khe bura hwnwi je tukliya. Actually, tamnai Biswanath to chwng recently thangnai, lai thangnai episode, lai thangnai talo tubujak chini studio. Hai khe bo borokno to dui tin bar tubujak. Hoda kanya le sokpai ko tang khe hoda kanya ni suya o chini oro to. Hai phano chwng thinango nainai combine khai khlai de man do. Do, do. Belai khe hambai. Hambai. Do, do. Belai khe hambai. Hwnkhe rwchapmung thanglaisin. Do. Obo o rwchapmung hwnkhe Bai Usa swimani. Do, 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 do. Hamjakma hwnwi kok. Okay, do. Kwtal thaisa. Khlainai nai hwnkhe. Hwnkhe bo bai kwnwi khe chwng duet abo recording khai kha ta. Do. Hwnkhe bo swimani khorang khe mililai wng khailaikha, bo bai ang bai khe je chatwi khailaikha, emergency rok khe khailaimani ta abo. Acha do. Tei khoroksa attend khaina chini phone hwnkhe phung kaham. Lamsogo, Chokling Pando. Phung kaham dara. Sagra de kisa sinimung malai khe belai hamnai, ang to khorang to sinijak no nini to. Khowai Wellington ni Pijut phari tong dara. Aw, to bo rwchapmung rok khnanai tei tamo rok swngmung tongnai chini singer no tinini? Chini singer no swngnani muchungma hinkhe bini rwchapmung rok kwtal rok totong hinwi swngna muchungo ta. Aw, sari si. Rwchapmung rok totong swijak rok. Hambai belai no, mane je swngmani abo to thik no tongo. Ang kwtal rwchapmung rok khe emni besi ta compose rok khe khaijak liya. Emni yakama si dwk si tongkha ta. To pha tini o ringkha tak chini buphayung songrok studio o. Agi rwchanai bai khe ano muito khaikha hinkhe ang bo haino hai gap tongphano bwkha o le musuk tongma ba phaimani. Hinkhe kwtal babe ta kuno compose rok recording rok khaijak kwrwi ta. Haino tongo, hai phano recording rok khaijaya ba sijaya ta abo. Hinkhe ngo dara ni kami khe biyang ni rok kisa sai khe kami rok. O, ani kami hinkhe to Teliamura, Kunjumura ni ta. Ayang Brahmasora. Khe de khna kha. Brahmasora, khna kha. Aro Brahmasora, Lesu Bagan, Kunjumura ni. Ni rwchapmung, koso radio twi to awai wngo na. Radio rok ni rok boro awai sing le age Songkhreng, Songkhreng he, to Jainok, Jainok rwchapmani rok abo, abo jora go no ta 97, 98 obo hai rok no. Jainok rok to khna go, hai bo na ang kok tham khe ta ni rwchapmung no. Do kok re hai kwtal. Kaisa no rwchapmung khe koso romantic dukho rok twi sima rok no kaisa rwchap nai di. Aha, do, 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 do. Abono. Dukho rok ni, dukho rok ni waisa waisa khna nang la. Abono kisa khna di dara. Do, akon abo rwchalai gano, chaitolai gano. O Bai Usa bai chwng rwchalaimani abono puila rwchalaigra no. Bono pore abo di. Sakthalai gano. Do, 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 do. Belai hambai Piyush hwnkhe. Hambai, hambai, dara, joto no. Okay, do, hambai. Belai hambai. Do, khe rwchapmung thanglaisinai. Koklam to kwbang salaikha. Do. Hamjakma hwnwi kok kwthar thaisa, swba bono swnam khana, sadi ano kisa. Hamjakma hwnwi kok kwthar thaisa, swba bono swnam khana, sadi ano kisa. Hamjakma hwnwi. Swba puila hamjakhana, bo ba bahai wngkhana. Aswk salni ulo hamjaga rwngmano, thwiya sak pogwi maya, o kwthar hamjakmano. Aswk salni ulo hamjaga rwngmano, thwiya sak pogwi maya, o kwthar hamjakmano, hamjakma hwnwi. Bo ba beram de, buini swraimung de, surok surok maya, bo ba muani de. O, ang nono hamjakma se, o hani kebo hade hamjakha na, ang le sai manya, aswk salni ulo hamjaga rwngmano. Thwiya sak pogwi maya, o kwthar hamjakmano, hamjakma hwnwi kok kwthar thaisa, swba bono swnam khana, sadi ano kisa, hamjakma hwnwi. Oh, belai khwnathok rwchapmung, o rwchapmung MP3, haikhe ba audio record tikhlaijak. Tikhlaijak obo. Rwchapmungni haphurle obo do puila tikhlaijak tongmani, cassette tikhlaimani tei. Obo tabuk tei sing rwchapmani, ani khapangni hamjakma rwchapmani bai obo same same bolongni khumbar wngkhana obo cassette ni. Obo hwnkhe. Do, khoroksa phuning attend khailainai hinkhe phung kaham. Phung kaham dara no puila no. Aw. Ang yang giri bazar no tong se dara. Aw. Hamyang de ang call rok khaimaya to hamra. Do, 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 kok kwrwi tabuk le hamkha na bwle na? Tabuk to tai kisa wngkha dara. Aw, do, tabuk kisa tamlai tam masing seklaio de, tam weather aboni bagwi kwbangma abo hai nang laio. Kok kwrwi do bo rwchapmung rok khanai tei tamo rok kok. Kisa gan thanda no kwrwi ta. Joto phano. Kwchang rwchapmung na? Do, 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 do. Belai hambai logi rwmani bagwi. Aw, do, do, belai khe hambai. Rwchapmung le tamo swk tikhlai jakha audio cassette? Obo Adora je tikhlai mani abo tangnai. Emni to total chaita pasta ni tikhlai jakho. Abono tamo cassette rok kwrwi kha, kwmai bai bai kha hinkhe. Rwchapmung to ta rwchapmani bai usa bai bo duet tongo. Puila rwchapmani tongo. Hinkhe tei kaisa bo duet no bo khe oro Panchali oro jani town ni omo ta Debbarma kok maya aphuru borok. Tao tei kisa chakha aphuru town ni jara chini borok thunai rok tamo hwnwi chwng. Obo hai ta. Kok maya rok mani kwbang khe bo bai rwchapmani o nini mwkhang no nugwi hwnmani bo tikhlai jakha. Hwnkhe boni bagwi tei tangnwi tongo. Bo manliya cassette rok se manliya bwle tak ba. Do, rwchapmung select khai sukdi bo next rwchaplai nai tabuk tei khoroksa phuning attend khainai. Asani musician bai salai sukdi bo rwchapmung. Phung kaham. Phung kaham, bukhuk takhuk no. Aw, lamsogo, lamsogo, da to. Ang Jampuijala ni do. Aw. Tini rwchapnai sabo phaikha, Siphori Jamatia da hwn. Siphori Jamatia, aw. Aw, bono to tini nang mung khanamani. Tini khukti rwchapjak, rwchapmung rok bwswk bang abo to saimaya. Tobe angsa khwna totok rwchapmung wngkha. Swtwng ang or rwchapmung rwchapdi hinwi saliya, bini jephru saksa rwchapwi khwnari swtwng. Oh, do, do. Belai hambai, thank you. Do, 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 belai hambai, belai hambai. Belai hambai, logi romon bagwi. Phaidi chwng next rwchapmung to khwnalainai. Sino tini belai kwcham rwchapmung phainai, phaijak kwcham rwchapnai, Siphari Jamatia, belai kwcham rwchapnai, Kokborok rwchapmungni hapharo. Tei khoroksa chwng phone attend khlainai, aboni yagulo rwchapmung khwnalainai. Tei live chat bo porina tongo, khoroksa khoroknwi de khlaijak, tei to ang nai tongo. Norok live chat khaikhe norokni mung, kamini mung, aboni yagulo rwchapmungni kokthai, tei boti junar khwnanai rwchapmung abo swikhe ang sanai screen o porinai. Khoroksa phoning, phung kaham, lamsogo Chokileng Pando. Phung kaham, takhuk nono bo. Ao, lamsogo da to. Ang Dugraini Korno sai tongo. Ao, da to lamsogo. Kwchar kwcharo nongni panda naina rok koroi thango. Phiya jamila rok samung rok bai kwchar man bagwi. Ao. Haiban kok kwrwi, live naimi ephano recorded olo naimano da to. Ao. Na haiphano live naima bai recorded naimani kisa pherlaimung tongo. Ao, abo khe soi, abo khe soi. Live nai jeta tongthokma mano absuk manya ta. Ao. Tamo khe tini ni sini takhuk Sibo Hori Jamatia no belai kheno hambai. Tamni khe hambai. Kwchang jorao bo hai phaimani bagwi nai. Tamni hwnkhe aswk khorang kwtwi. Je mane tini ang puila to mung bo khwnao nugo nugo. Ao. Aswk khorang kwtwi se biyango habwi tongwi ma hai. Tobo hai rok tei habwi tongyawi nai. Teibo swkango no abogwi phainani tongmani nang kha kama ta. Oh. Tei kwbangma boni rwchapmung rokno teibo pisari man kamo hai ma tongo ta. Tei teibo chakmo karon obo hai khorang kwtwi rokno chwng nango. Oh. Hwnkhe aboni bagwi no. Kang ta phano koinai, bini tamo tong khe, khebo khwnaya kang tai khe thuku tong, thathuku maya ba. Ao. Tamo khe hano lobjak rok tumung tongwi tong kha hinkhe. Tang sasuk khwna rwgwi nai ang takhukno koi ta. Ao, ao, ao. Aswkno hambai. Do, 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 belai hambai nini nangkukjak kok chwngno yaphar homani bagwi, belai khe hambai. Tei live chat khaijak rok, ang o tangsa rwchapmung yagulo porinani chaitongnai. Do hwnkhe rwchapmung. O tak da koto je tak koi sahonai, koi honai, abono belai ani khani pai phlaiya hamjakma yaphar, khunuma yaphar. Abo hano lobjak rwchapmung tangsa hwnkhe rwchalaigra sini ta. Do, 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 ako khe, do. Do hwnkhe, salai sukdi, ang phoning tei khoroksa attend khaiyano, do, norok skill kisa nailai sukdi. Phung kaham. Phung kaham da Gobin. Ao, lamsogo. Lamsogo. Ang Bidya Bazar ni do, Khumpuilwng para ni. Ao, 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 do, do. Mung khe tamo kha? Ani mung khe Mongol Mohan Jamatia. Ao, do, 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 lamsogo sini panda o. Puila swkang da Sibo no. Ao. Khulumma yaphar. Ao. Ao, sini singer no do, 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 belai hambai. Bono to ang sini bo, bo sini aphang ni mano. Ao. O kaisa hatai kuchuk o club ba de phuru rwchalaimani ta age bo bai. Hatai kuchuk club ba de rwchapjak bo khe to. Mongol Debbarma. O, Mongol Debbarma. Ao, ao. Jamatia, Jamatia. Ao, Mongol Jamatia. O, o, o. Song ma kha, song ma kha, emne to. Hai phano kwdwkma bla gap kwdwkma rok ba. Ao. Nukha hwnkhe, nukha hwnkhe to tei sini gano. Ao. Ei, hwnkhe aphuru nwng je rwchapmani, o Sanando Kumar Debbarma ni o Khaji khum khibi phano kaisa motom surudi, abono kisa rwchai khna khe sanai ta. Do, abo ma khna abo sai to lai gano ta. Hai omo tamo hosnai. Khna khe belai khe ang agini no miss khainai ta. Khajani khum na? To bai kisa rok phano se rwlai gano ta. Kok kisa muitu torok ni mane abo da ar samung na. Abono. Kok tei tei sagri da to. Abono. O kisa muitu khai di hi, omle abo. Kisa muitu tong di hwnmani. Kok ya, aw, aw. Kok kisa muitu tong di. Mus mali ya ta, abo ang. Kok kisa muitu tong di hwnmani. Aw, aw. To phano, last phano. Do, kok nali siya no ta. Do, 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 belai hambai. Try khainai lega no, kisa muitu khai di mano. Hai phano abo ta tei hing koi hani lobwi, hano lobwi hano lobwi sam tang seng. Do, do, belai hambai, da tono call khaiman bagwi. Do. O naithok Tripura ama. Tripura ama. Hai naithok swba tei tong. Deso subrwi guri naima, nwng hai naithok kwrwi ama. O naithok Tripura ama, nwng hai naithok swba tei tong. Deso subrwi guri naima, nwng hai naithok kwrwi ama. Amayoi, o naithok Tripura ama. Uttor digi o nai di hathai, dokhin digi o nai di hapung. Uttor digi o nai di hathai, dokhin digi o nai di hapung. Hathai hapung mwsaroi tongmani, bole amani dan, bole amani dan, bole amani dan. O naithok Tripura ama, nwng hai naithok swba tei tong. Deso subrwi guri naima, nwng hai naithok kwrwi ama. Amayoi, o naithok Tripura ama. Purbo digi go nai di twima, pochim digi o nai di twisa. Purbo digi o nai di twima, pochim digi o nai di twisa. Twima twisa mwsaroi tongmani, bole amani dan, bole amani dan, bole amani dan. O naithok Tripura ama, nwng hai naithok swba tei tong. Deso subrwi guri naima, nwng hai naithok kwrwi ama. O naithok Tripura ama, nwng hai naithok swba tei tong. Deso subrwi guri naima, nwng hai naithok kwrwi ama. Nwng hai naithok kwrwi ama. Nwng hai naithok kwrwi ama. Aw, belai kha khlaio, chini hano lobwi koinai khakchang khana. Khoroksa phuning, phung kaham. Lamsugo, Chokleng Pando. Phung kaham, lamsugo, kebo line o tong? Phung kaham, phung kaham. Aw, ang Ajit Jamatia Bagmani. Aw, lamsugo chini pando, botwi rwchapmung rok khanai, sawi manai. Belai khwnathok kha, tini je gate tongnani, aw, tamo, kwcham ni ma uansuk ya bwle, aswk khwnathok khwnathok tongo. Aw, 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 abono. Belai khwnathok kha ki. Tamai rok belai belai ma tang khana ai je kwcham tong phano. Do, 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 do. Kok kwrwi? Acha, ani request kaisa tongnai da Gobin. Oh, do, do. Ang Killa ni kaisa rwchapmung belai rwchapmung kwcham rwchapnai. Sundar Hari Jamatia. Boni belai kaisa rwchapmung tongmani kisa. Oh. Request kaisa khainai ta. Oh, chaitoklainai, sini sokpailainai. Nwng mankha kisa phone number sini YouTube channel phano kisa rwi rwdi, bini phone number tongkhe chwng communication khainai do. Ar dara joto musti pori Jamatia no belai hamnai, ekdom rwchapmung khana thokha. Oh. Ni kwtal kwtal rwchapmung phaima hai ma tongo. Hambai. Oh. Do, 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 belai hambai. Hambai. Okay, do, belai hambai. O jorao rwchapmung teisa ma rwchaplai phinai. Hwnkhe kisa live chat khaijak tongnai rokni kisa pori sogana ang. Asani bo rwchapmung select kisa salai sodi tabuk hwnkhe. Rwchapmung no twi ni request khai hwnai to YouTube live chat o tongo. Bisring Mondoni mung hwnkhe Ashok Debbarma Dulal sir no jekhe phano tubudi hinwi request khlaio. Dulal no actually tubujak chini legendary kwcham rwchapnai. Chwng haino next tubuna chaitok phinai, chini panda choyawi nai tongdi do. Abinash Jamatia kami hwnkhe Hakechak, Khemta tal no tangsa rwchap rwdi hinwi request khlaio bo khe. Hwnkhe Porimol Debbarma, Warrington ni rwchapmung jesphano tangsa kwtal tongkhe rwchap rwdi hinwi request khlaijak. Tei tongo Monu Soilangtani, Liron Debbarma, mwsa kotok tangsa se rwchapmung tongkhe ba rwchap rwdi hinwi request khlaijak. Kha belai khe mwnakjak abo hai rwchapmung rok tangsa se rwchap rwdi hinwi sao Ashok Debbarma Mohanpur ni request khlaijak. Tei tongo, tei le live chat khai phano sini raida ni bisingtwi khlaijak kwrwi khe aboni bagwi chwng next rwchapmung thanglai phini tabuk haino hai sini jora bo twrwk twrwk thang tongo ba. Tabuk bo tal ni rwchapmung hai khe bo rwchapmung chwng khwnai man. Obo kisa mane tamo sad rwchapmung no obo. Tak je chwng rwchapna nailai tongmani hinkhe. Obo recording khaijak. Oh. Hinkhe obo omo sing album sa sing khana obo. Do. Hinkhe chwng a rwchapmung khwna laisinai. Tamo hin? Rwchap do, do, do. Do. Jora paiti paiti ba rwchapmung panda khe ba rwchapmung kwbangma rwchap laisinai. Do. Obo nini mwkhang nukya, obo hinkhe, obo rwchapmung hinkhe, chini tak sumu tang kwrwng chini Tripura haste ni sinijak ani kaka kwlai Tripura Sindhu Jamatia. Oh, bini swijak? Obo mane o tabuk ni rwchapmung ya obo tiro. Oh, do, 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 abono recording khaimani. Bini composition? Do, do, do. Ang bo hai khe rwchap maya ta abono. Do, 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 bo to rwchap rwng sumui tamo thung bo to mano. To phano o rwchapmung no ano bo recording khai di khai rwmani. Aphuru bo khe para tongkha, ang khe ba oro sokphai tongkha ta. Do ako. Nini mwkhang no nukyagwi bahai khe tongsinai ang ba, aswkni maya no rogwi bahai khe tongsinai ang ba, nini mwkhang no nukyawi bahai khe tongsinai ang ba, aswkni maya no rogwi bahai khe tongsinai ang ba, nini mwkhang no nukyawi. Thangsinai nono ang pogwi, aswkni maya no rogwi. Thangsinai nono ang pogwi, aswkni maya no rogwi, wansugwi naimani ang le maliya nono pogani, wansugwi naimani khale maliya nono pogani, nini mwkhang no nuyagwi bahai khe tongsinai ang ba, aswkni maya no rogwi bahai khe tongsinai ang ba, nini mwkhang no nuyagwi. Wansugwi wansukmaliya, buchigwi buchimaliya, twma ba wngkha siliya. Wansugwi wansukmaliya, buchigwi buchimaliya, twma ba wngkha siliya. Thangsinai nono ang pogwi, aswkni maya no yakai. Thangsinai nono ang pogwi, aswkni maya no yakai. Wansugwi naimani khale maliya nono pogani, nini mwkhang no nuyagwi bahai khe tongsinai ang ba, aswkni maya no rogwi bahai khe tongsinai ang ba, nini mwkhang no nuyagwi. Belai khwnathok, chwng jora paidi paidi ba, last rwchapmung thanglai sinai, last rwchapmung just stay bai antra kaisa simi bai tang tai tangsa bai pailai sinai dara. Chini joto naitongnai belai hambai, tei joto phoning khlainai belai kheno hambai. Bwskang tang salai khe mandeo hainai teisa malai lai phinai. Chwng last rwchapmung thanglai sinai dara, hwnkhe chini panda phai bomo hai ma tongkha tini sakani, tei lukurokni feedback rok manwi bomo hai rok ma tongkha. Belai kha tongthok kha. Emne to tamo hwnsinai o rwchapmungni hapharo tamo tei waisa kwtal achai phima hai ma tongkha ta. Kwdwkma no omo hai kuno program instrument rok khaigwi kaisa omo khaiya. Hinkhe tini to hothat khai si oro kaisa studio go si phai rwchapjak, hinkhe to sak sakno tamo hai kisa kwtal achai phimani hai feel wng tongkha ta, hinkhe nai tongnai joto takhuk tei bukhuk song to khe kaham no feedback rok kha. Omo hai kheno chwng songkhni panda ma nailainai, ang bo naigo. O twlwk twlwk chwng o je koinai rokni no bo chwng narwkna nangnai ni kwcham kwcham bwsanai rok. Kisa bwkha phano srang ta abo. Do, hwnkhe last rwchapmung bai pailai sinai, full o rwchapmung khe full ta rwchap sidi. Do. Antra kaisa jora ta. Abo kwtal rwchapmung khaimani no. Omono rwchaplaisinai ta, o ani kha, ani kha kormoti. Do, okay. Do, last rwchapmung, omono paithak rwchapmung tini pandani. Bwskang Monday o nainani ta korolaidi, bwskang tangsal phungni 8ta ni simi chini start wngnai program, live streaming. Tei norok recorded bo naimanai do, norok recorded nainani hinkhe Chokhleng Panda hinwi phano search khaidi, Chokhleng Panda Doordarshan hinwi phano search khaidi, haikhe Chokhleng Panda hinwi search khaikhe hwnkhe no manwi manai tei nugwi manai rwchapmung sab sabo panda tubujakha, abo haikhe norok kwbangma naimanai. Tangwi khe bisingni hai yapri sejak chini Chokhleng Panda to omo hai episode cholaimani. Hwnkhe tini paithak, tinini pandani paithak rwchapmung swnai abono last. Ani khachuk, khachuk kormoti le, kormoti le, nairwrwk, naithok rwrwk, nairwrwk, naithok rwrwk. Ani khani khachuk kormoti le, kormoti le, nairwrwk, naithok rwrwk, nairwrwk, naithok rwrwk. Oro mwinai khebo kebengwi de thangno, subui nai khebo uri de thangno, oro mwinai khebo kebengwi de thangno, subui nai khebo uri de thangno, naithok de mani, mwchangmani, naithok de mani, mwchangmani, sorgoni abai sokwi nahai, nairwrwk, naithok rwrwk, nairwrwk, naithok rwrwk. Ani khachuk, khachuk kormoti le, kormoti le, nairwrwk, naithok rwrwk, nairwrwk, naithok rwrwk, nairwrwk, naithok rwrwk. Oh, belai khe hambai, Daktor nono, chwngno jora rwphai bagwi damsa jora, tei chini musician no belai kheno hambai. Bwskang tangsal, hai khe Monday o haino teisa malai phinai aswk jora sawino tinini panda. Orono muthupjakha, jotono khulumkha tei hambai.